Now, welcome back. This na still the Good Morning Naija show. We want our first interview segment this morning, and we get Cynthia Odibeli. She be media rep for Avila Natural. Cynthia, how you dey? Very well, thank you. Good. So say you join us this morning on top our show. As you dey fresh, I sure say no shocker here of wetin we wan discuss. Na on top skin matter, na on top as body matter suppose be. They say person when they wan sell market, make we first see the market on top your body. We see am for your body, Cynthia. I dey tell you, It's all right. Thank you. Okay. So we go enter on top this our Avila matter. Tell us more about this Avila Natural. I talk am well, abi? Yes. It's all right. Avila Natural na French derivative. Okay. Okay, so Avila Natural na one of the leading manufacturers, note that leading, in Africa of organic or what you would call naturally derived beauty products. Okay. Now, when we say naturally derived beauty products, products that are naturally farm ingredients like carrots, kiwi, dates, name it all, all around this. So that's what they are into, and that na wetin I come represent today. Okay. So, because I know say market dey now, when we say different, different products dey. Oh, many things sit down put for inside the market as e be. But that emphasis, I just say, you just emphasize that issue of, you know, organic, organic. You don mention things when we say we fit even chop one and they carry, they put inside wetin body suppose chop. Na only na wetin that organic matter mean, abi just mean say wetin we dey give you dey healthy, or mean say the chemical wey dey inside no dey harmful? In fact, e get one thing wey dey sweet my belle now, and na the way wey more Nigerians and even all over the world, we don dey more cognizant. That is, we don dey take note of wetin we dey chop. You know, we dey exercise more, we dey drink water more. But e dey sad say in this part of the world, we never begin look our beauty products more, whether e blend in with nature. You know, so are they things, are they beauty products wey come from nature, or we just still dey carry chemical and toxin full our body? So that na wetin organic take stand out, or natural take stand out. Now, I know say that organic, dem dey parade am. Yes, no. No be small parading. So that na why when we get to that point where I go talk about label reading, we go come know the difference between those ones wey dey parade as organic or natural and the people like Avila Natural, wey be say na from, they work closely with farmers. So your own na 100%? Absolutely 100% natural and organic. Working closely with farmers all over the world. Preservatives no dey inside them? No preservatives, no chemicals, no toxins. Okay. Now, the same person dey look on our product, person suppose also dey look the expiry date on top the matter. Absolutely. Make I ask that question. If person decide to go strictly organic, wey be say preservative no dey inside, you know, e dey get shorter lifespan? Yes. Okay. Because people be say cream fit dey person shelf reach 1 year. Person fit look and say, "Why I wan come begin buy cream? Because after 3 months, I don fit rub am again." You know, but the good thing be say Avila Natural gets their products in different sample tips. Okay. Now, so one of the things wey you go notice about Avila Natural be say all their products carry the lifespan of these products. Okay. So you buy wetin you buy, you don see the time wey e go do you reach before e go Go expire. Yes. Okay. So you are seeing it there on the Avila Natural product. E dey get at least, give us the list of, you know, the lifespan wey some of these things dey get. Some dey get 6 months. Okay. Some dey get 8 months. Okay. I mean, you wey rub cream 6 months, like, they don even finish before that time sef. Go don finish. Okay, make we look. I understand say, of course, to enter this organic matter, be as e be, we know wetin agriculture sector dey suffer. You don talk am say una dey relate directly with farmers. Food wey be say we dey chop first, e dey cost. Make farmer be say, you know, I wan come harvest, come begin take am rub for body. Exactly. E cost. Una cream cost. You know, so that, you know, so that, make we for no, not be just to sell the market, e cost. I no go lie to you say e no cost, and I no go lie to you say e cost. Okay. But if you wan put something for your belle, you know say you no dey look the cost. I no see why we go look the cost of wetin we dey put for our body as well. But you'll be shocked to know that there are products as low as one five for Avila Natural. Okay. They have over 200 premium products, essential oils, ylang ylang, lavender, and then wetin shock me be say even some ingredients, farm ingredients wey be say we no get for Nigeria, wey be say that they source from international markets, these oils are still affordable at two five, 3,000. You know, say again, when some people like to dey buy cream, the question wey dem like to dey ask be say, "See wetin I wan make this cream do for me, when e go begin show?" Exactly. Everybody find sharp, sharp own. You be like who dey do that kind thing. You know, say as I black put. Wetin I wan come rub inside again? Wetin please me about your skin be say you have kept it the way it is, but it glows. We no get choice. We no get, thank you. Oh. So now you talk that one matter. But tell us as e be. But person fit meet you say, "I like this una cream. I like the smell. I like wetin I talk say they do." But I fit get am sharp sharp. Na make people dey enter quack people hand say, "Help me do am." So I between 2 weeks, I get wedding for 2 weeks time. So I wan dey shine before that time. Wetin Avila Natural dey try promote na more healthy living, adapting more natural and beauty products. Now, wetin we dey also implore people be say, get patience. You see that thing wey you think say you don quick quick go do, the aftermath, the consequence of that thing for your skin, you no go like am. So get patience. If you fit hold on 3 months, you go start to see Avila Natural results. Okay. All right. Because they are nature derived, and it must show on the body. E get one very important matter wey be say you talk, as you don talk am say plenty organic market na im dey outside there. Everything dey organic. People go begin even say organic hair very soon. You don come talk about say make people dey careful to dey read label. Why? Because over the, oyibo dey call am over the counter character or prescription. So now most Nigerians, wetin I notice be say they go just go carry, buy, begin use. E no suppose be so. Now wetin we wan educate people as Avila Natural now decide say they wan do nationwide sensitization on how not to just buy their product. They're actually interested in how Nigerians can be free of this toxin, chemical-based products out there in the market. So they come dey advise say e dey important make every buyer or consumer begin read labels. Now, if you carry this beauty product now, you enter supermarket, you carry beauty product. If the beauty product you look am, e be like say e get 10 ingredients. The first five na the most active. Now, you fit look am, e be like big, big English, but you get your smartphone. So wetin you go do, you input wetin you see for your smartphone. You understand? And e go tell you wetin that thing stand for. If you like the sound of it, you go for it. If it doesn't feel right or it doesn't feel nature derived, there's no point going for it. So that na wetin we wan tell people to dey more cognizant of labels. But you know say as e be, no be everybody go fit afford organic products again. Like I talk am, be as e be say they derive from nature, e also dey expensive. E no dey expensive. Okay. E dey affordable. Oh, really? That na wetin I dey talk. So you get essential oils, two five. So you dey talk say organic products, they dey, you know, more affordable than this ones wey be say dem carry chemical put inside. In fact, e go shock you say sometimes na so e dey be. That's what I dey hear. Make no come be like say, ah, all this other one dem cheap well well. Now, you know say I don tell you say so many brands now dey parade as organic. Yes. Now we are talking about this Avila Natural, who is a transparent brand, actually wey dey herald organic and nature to the core. No be to just talk organic. Na that matter wey come dey inside be say we dey even dey see all this so-called, people go tell you say we get lightening cream wey dey organic. Person go say, "I no tell you." They don abuse that word. Person go tell you say, "I no tell you, you bleach, but still, e no do you anything for body." If you dey look some of these products, wey be say people like to dey buy, and what I don already tell you now, you don tell say make person carry their smartphone, type wetin dey. Exactly. You know say those names na chemical names wey dem dey write on top some cream dem. All of them, none of them wey you put for search engine. So if person even Google am put, you still fit not really understand the impact wey that one dey get for skin. Maybe to say if you combine this one with this other one, see wetin go happen. Through una sensitization program, we go help people understand say if these three chemicals show for cream wey you dey buy, no touch am. That na why even Avila Natural dey do free consultation. I see. So you get problem like that kind thing, even if you no dey interested to patronize initially, consult them. They have over 50 representatives all over the world. Now, I'm talking about they are in 36 states of Nigeria, they dey Ghana, they dey Kenya, they dey United Kingdom, they dey US, and some other African countries wey I no fit. They dey Egypt. So why not take advantage of Avila Natural? So beyond say to make skin glow, skin fresh, which other, you know, skin matter wey be say this Avila Natural dey address? Because you don talk am say consultation, get people wey say go carry wahala come meet you now. Absolutely. Say, "See wetin I rub before, see wetin e don do me." E go shock you say some essential oils wey dey even address mouth odor dey for Avila Natural. Essential oil dey address mouth odor? Yes. You know say some people carry am come from belle. Essential oils dey wey dey address. You know say God give us everything. Na we no know. I dey tell you. So e get plants, e get seeds wey Avila Natural don put together, and they are called, some of them are mostly cold pressed. Cold pressed na the one wey dem no go through rigority to produce. Avila Natural get essential oils wey dey address mouth odour. And the good thing about Avila Natural be say e dey address man, e dey address woman, and e dey address even pikin. So no be just only skin matter. Na family friendly manufacturing. So no be just only skin matter. No be just skin matter. Even hair. Even hair. Even foot. You understand? And then mouth care again. So hair, skin, your legs, foot sef follow. Yes. Ear matter dey. I no go lie you. E get one time when I be get one kind scar for my leg. I come dey apply Avila frankincense oil. This same leg wey I dey see so? Yes. I come dey apply, I get bike when I dey secondary school, when I take dey ride bicycle, I fall, I get scar here. I come dey apply Avila frankincense oil. E first dey do me like say this thing go work, this thing go work. After 3 months, I no see am again. So those are the things that Avila attend to. Scars, say you get scars, keloid scars, e get oils wey you go dey put. Before you know am, e don clear. Okay. All right. How we go fit come take reach una now? I also wan know. I know say December don dey come. So na season na im we dey so. So we wan know wetin dey inside the goodie bag. And you know say one of the greatest things wey Avila wan do this period, every business person know say before business go come out say dem wan do 30% off. Okay. Dem mean people well. Okay. So Avila dey do whooping 30% off all products. See levels. Right now. Okay. 30% off all products right now. Make I call out the numbers, make people begin go there now, go take advantage of am. Even me, I need to gather my own too. Na the thing, no be lie. So you get 0807 681 1439. Make I take am again. 0807 681 1439. Okay. 0812 035 4836. Then 08112 769 3839. Then lastly, 0817 761 2536. Or you reach out to them for Instagram at Avila Natural. That natural na N, Avila na A V I L A N A T U R A double L L E. Or you go for avilanatural.com. Okay. Yes. All right. So if dem go there, dem go also fit see the products wey be say dey on ground. No be small. Okay, dem go see. Plenty. Over 200 products. 30%, no be 10, no be 20, na 30% off this season. Everything wey you buy. Okay. Yes. Let me say na very serious Christmas package. Yes. Now they carry the show this morning. Absolutely. As Oyibo people dey talk am. I really appreciate you as you join us for our show this morning. Make you understand say organic, organic, organic food everywhere. And no be all organic dey organic. And she don already tell you say everything wey you dey buy. E go even surprise you to know, sometimes some go say na organic, nature derived. Now, most of these plants no even suppose be the ones wey dem dey use now. Yes. Whether seed, no even suppose be the one wey dem take fertilizer grow. That is how organic and natural Avila Natural is. So if dem go farmer and dem check say the farmer don use fertilizer grow that seed, dem no dey buy am. Dem no dey buy am. That is how stringent they are and standardized they are when it comes to organic and natural ingredients. So I fit call the number again. Okay, just one more time. Yes, 0807 681 1439, 0812 035 4836, 0812 769 3839, 0187 761 2536. Okay. Thank you, Oyin. Person wey be say your eye don tear, don red on top this one. Na 30%. She don call, she don call like two times for the show. So I mean, I for don already, I go don put poster all over my body. Say today, so make una begin go rush Avila Natural. This period na pepper dem gang period. I dey tell you, and a very clean and organic way. You know say Christmas no be wetin dem dey enter anyhow. No, no, no. No, say harmattan sef don come dey come. So carry organic products now to set your skin right. As you dey use am this morning now, I don use my oil. If una look well, una go see the way my leg dey shine. Freshness wan kill am so. I don use my oil before I enter road. Na so, and we need am clearly to enter 2021 into a new year with new skin. Bye bye to bad thing wey happen for 2020. Thank you so much. Na Cynthia Odiberi, na she join us this morning, na media rep for Avila Natural.